Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Hari ini, inilah saya punya project, guys. Saya buat ini saya punya sulap. Jadi inilah first time saya belajar susun bata. Dan memang saya tidak nafikan, memang sangat mencabar sekali, guys, kalau susun bata ini. Walaupun saya guna benang, tetapi masih lagi ada yang tidak rata. Dan inilah saya punya sulap, guys. Macam ni keadaan di dalam dia. Nanti kalau ini sudah siap, jadi sebelah sana itu nanti saya bikin, guys, itu adalah dapur. Dan ya, ini pandangan dari jarak jauh. Kalau itu sudah siap, sebelah sini lagi, yang di sini ni, saya akan tambah lagi sini. Lebih kurang 12-10, supaya dia besar sikit. Dan sebelah sana pula yang seperti yang saya nyatakan tadi adalah dapur. Ini saya punya dapur ni, guys, kecil saja ni, lebih kurang 12-10. Tapi soro pun dah kan, guys. Harap pendot pengesakan lah, dah siap. Dan itu dia, guys, saya pasang lampu. Sebab bila saya sudah siap kerja, lebih kurang jam 8 macam tu, saya boleh susun bata lagi waktu malam. Jadi siang kerja, malam boleh susun bata lagi. Itu saya punya jendela. Mau beli frame dulu, baru saya sambung buat di atas tu. Hai guys. Hai guys. Hari ini mau buat rumah. Dan ini yang tu ada pintu. Nanti besok saya sambung buat, guys. Nanti sebelah sini pun ada satu pintu nanti saya bikin di sini. Sini ada tiga jendela ini, satu sebelah sini, satu sebelah sana, dan satu sebelah sana. Dan sebelah sini juga ada satu pintu saya bikin. Oke guys, terima kasih kerana menonton dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan kita akan bertemu lagi di channel yang akan datang.